Oh, thalang, thalang. Don marli atum non abang ase abang klar ne klarkle ne la ho. La la lang thate ase klar ma klarkle. Ase klar ma non. Hala ase dolo dei. Oi. Si mo pen ke hala live abang asapso ase abang akasiksak dokok ma lasi ako switch on off thusi ako puthot live kevang thulo si. Jasemet live kevang abang ke, jasemet live kevang abang ke pini an ke ni kre-kethom lo, mate pini an ke day 13 lo, indefinite hunger strike. Lasi la indefinite hunger strike nelitum ke jasemet pet abang ke rat aphan kangthur chot itum kangchir kalang-it pen the, sorkar pen kachingki pu akemang pen ta kali. The akemang abang chunangpo hala ke dolo tema kadokave the Karbi Anglong akesung abang ke kadokave do-an tame lake chunpet nangpo pu hala abang kadokave ta chethek phronglo. Lapen eson abang ke jasemet abang ke Karbi Anglong non ko-an ne akasiksak akesung ason ke-ong. Karbi Anglong si non ke nangjutkok asonlo, a Karbi Anglong si non ke nangruthanglo. Si nangruthang aphi anta ilitum anuttin ta isi abang chepatotedet, anuttin ta angho chinghip-et, anuttin ta ingsamri, anuttin ta lamthe si kacharju apor ave, kachethan apor ave lapen karjabi apor ave pusi jasemet pet Karbi aphan kangthursi Karbi chepangthek chotlo si. Laso amei kecheng pen koson si nangkebi ma, kopi pen si nangkebi ma lapen koson lapen kopuson si kebi ma halaso angton abidi abang ke kadokave do-an ta lake kecheng pen chethanlo. Apotsi la ni kre-kethom nelitum chepaduk ahok lo tema, iduk kedo kedo votlo, non abang ke kechoche ni kep sose nangchochedet an abang ke epok along kangchir pu ke avedetlo. Lang pen lahai asapso weak lo pulo tangte saline enpo, lahai ke doctor atum saline nangpi, do hospital nangpon, lahai ta nanglitum theklongbom tahai po. Do medical a-team atum nang-prescribe ateng pensi lahai kaprek prek a-medicine enponbomsi pusi chepangtangponbomsi kachesong abang pangdangponbomlo. Lasi laso along abang jasemet live kevang athepi abang ke ahok lo tema, council ahin pen nangchingki nangchethan aphan invitation abang ke nangpilo, chingki nang pusi council pen abang ke chingki nang pusi lamthe abang ke nangpelilo. Lamthe abang nangpalilo, sitame halaso kachingki abang ke nelitum abang ke niphai ingkoi aphi si kachingkiji pu alam do, niphai ingkoi aphi si kachingkiji alam do. Lasi sitame council pen nangpulo nelitum aphan, nanglitum kachingki arni nanghot tangdet apot, chingki nang pu nangputangdet apotsi an kecho abang ke nangtum chengpondet noi te, mate labangso hunger strike abang call off det noi mate withdraw det noi pusi nangpulo. Tame nelitum kecheng pen aithe alam ne klardak si pulo. Chunche tik pleng ple tik abang ke labangso indefinite hunger strike ke nelitum ke withdraw dre pu alam abang ke kecheng pen ta pudaklo apotsi mo niphai ingkoi ra hini mate niphai ingkoi ra isi alam jongsi penap arnisi la non nini thomang bong kachingki kachethan dolo pulote halaso kachingki kachethan abang abang nelitum ke kedun nai kenang ta ave lapen nelitum dak ra havar asong jasi chepangthek apot kaprek kaprek leader atum dam pen chingki chethan nangpo. Lasi laso kachingki kachethan along pen jongsi chunlo plenglo pulote keklem kedam ining samponlo lapen angthek theklonglo pulo tangte halaso aphi abangsi kecho kejun abang chengponpo mate indefinite hunger strike abang ke halaso arni pensi withdraw ponpo. Lasi non nangchingkipo ba chingki nang pu halaso le nangpudet pusitame laso angbong abang ke nelitum abang ke ka-withdraw aphan abang ke mathaponpedet lapen last withdraw ta withdraw detlo, kachingki kachethan anparchot ta kalilang. Pleng ple tik chunche tik abang ke ka-withdraw abang ke withdraw ponpelo, kachesong abang lapusi chesong pon thorpo. Labang sonlo. Lapen sonni alam abang ke nelitum ahin pen labangso ni kep sose choche junje nangchesongdet aphi, choche junje labangso kachesong patir pipondet aphi abang ke isi ning kangsam abang ke kecheng pen nelitum abang ke pulo, rat aphan kangthur chot nelitum ke. Rat aphan kangthur chot, rat aphan amek kapaprang. Rat aphan nang ke Karbi, lapen nang Karbi arpu chechini noi pusi kecheng pen pu chot lasi, nelitum dak kachesong ahemphu ta chekrongkre, kachesong apinpo pu ta chipupe, lapen karjap apinpo pu ta chipupe. Nelitum la bang sirkep an kechoche ke, lakh pho Karbi si an kechochelo pusi, nelitum ke mentuni pen ningje bomlo. Laso sitame non ladak pen abang nelitum isi pen abang ke ning kangsam pon abang ke atok ano Karbi Anglong atok ano Karbi atum border pen ha Amri Chinthong pen ha Duarbagori pen ha Borpung Tarapung pen ha Umlapher pen ha Umkhermi pen border angkangpi atok atok pen anta monit atum abangke vang vangpet lo dak. Nelitum aphan nangkelang aphan kali, nelitum aphan nangpathe nangarcho aphan kali, the kachingvai aphan, the kopisi keklempo, the la bang sirkep atum le non karju nai kali, karju nai ke la lakh pho a-Karbi atum si karju abang, nelitum kopima karju laso atengsi anuttin ta arjupet nangpo. Apotsi la non abangke ning ta rengno meme, lapen chijinso ta meme. Ha Diphu pen, ha Duarbagori pen, ha nane atok atok pensi mane ke auto pen vangji. Mane ke auto pen vangji. Komane ke scooty pen vangji. Komane bike pen vangji. Mane theng nangvanpi atum do, mane lang nangvanpi atum do. Komane ke chorkli chophet jodet atum aron barim atum mane se chorkli mane vo ka nangvanpi atum nangdo. Lasi laso pen abangke kona pen, konane konane pen ke katheklong dolote rat aphan ke akoi pi varet nangtale, checking ke jasemet abangke songja atum kechokche ajoinesi rat atum abang kemanghu hala abang kaita dokok ti. Laso apotsi ladak ajo nangkesangdun atum ta ha heloving heloving pen kevang atum dolo. Kachesong along ladak nangkelang aphan heloving heloving pen kevang atum dolo. Pini ha Dillai pen, ha Manja pen, ha Hanjanglangso pen anta ladak ajo ingsam dukji pu me kachethor aphan anta bang theng nangkevanpi atum nangdo. Tata Mobile pen vang atum dopo. Kopine magic pen chisit kling chisit kling vang atum dolo. Adap porphai kep kre-isi pen lo pulote monit kevang chimit me. Monit kachingki, nelitum si monit aphan kachingki ta lak thuset an angdeng alo rat kacheto. Apotsi isi pen abangke chepaduk naknelo lapen isi pen abangke klem naknelo, kangchir abang chechak naknelo pusi isi pen mo laso pen abang nikep krepho an kechoji mo future e-ok kereng noji keso-i kopine hala abang chipudek thedetlo. Tame isi pen abangke ning aronglo lapen ning theponlo lapen Karbi Anglong arat abang anuttin amek prang-etlo. Anuttin amek prang-etlo, lasi la amek keprang a-Karbi atum abangke anuttin abang ta non abang amek pranglo apotsi, non abangke anuttin a-Karbi atum along pra aning along abang dokoklo apot lasi, amek pranglo thurlo pulo tangte anuttin a-Karbi atum abang ta amethang non abangke pachunji pachunji klemji klemkle ke la non bang pharo hini dokai live nangkelangdun atum anuttin along ta pini nanglitum ahoklo sar tangho, mesenlo tangho, ningduklo tangho, vangji sar pu kaningje atum along anta anuttin along ta arpu abangke dopetlo. Lapen nelitum ke arnisi kecheng pen ta pulo. Nelitum aphan solidarity nangpidunpo. Nelitum ahirjume ta nanglitum alongsi dolo. Nelitum ta nanglitum aphitsi dolo. Nelitum ta nanglitum alongsi dolo pu hala le kenangji kali. Nelitum aphan kenai abangke hala hirjume nangpidunpo. Nelitum ta nanglitum alongsi dolo pu kaningje atum abang nanglitum konatsi kaningje pa nanglitum aphan hirjume chip nanglitum methang akeng tong pen amatsi arjap ra chesong noi pu ansi pen nanglitum abangke halaso abangsi kenangji pu abangsi pulo. Lasi ajahak atum ke exam kedo atum ta do, hala abang nelitum theklonglo. Lasi penang olo kacharli riso ejang atum ta vangbom. Lapen ladak abangke ako ithe abang lam klar kipi thu kangtung abangke pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM ahokpet abangke kangchir kalang-it ke pirthe asai che-o-etsi vang nang pen itum aphan chingki nangji pulo ahokpet he. Te alanglitum non anta vangvedetlo, hala abang ta itum abangke tohchoklo. Chepadukdetpo jongsi arnisi nini kanghong pen jongsi Karbi akemang jongsi chokdetlo pu hala ta puthai avelo. Longni longthomlo labangso hunger strike aputhak pherangke karju. At pherangke atum karju. Choche junje atum kachesong aputhak kopilo pupo ke. Hunger strike kedo aputhak, laso longle phelang kachesong aputhak pilo pupo ke pu. Alanglitum aphong tin masi kipu. Labangso contempt of court 1971 section 2 a-reference abangsi kaita vanchot. O lake sub judice. O lake nelitum ke court order aphan arkanpet ke nelitum ke, court aphan ke nelitum ke arkan un-e. Court halabangso order hala pen apar, anparta akangtui kali pusi kipu. Ante tangte komantulo nelitum kipu ke, nanglitum court a-order aphan arkanpet noi pu komantulo kipu ke. Court a-order aphan arkanpet noi, High Court, Supreme Court aphan arkanpet noi pu komantulo nelitum pu ke, mantune ta pupe ke. Nelitum kipu abangke pini laso kachesong ke lake PGR kachesong chot kali pu ke le CEM ke hai ta chini pame laso alam. Laso kachesong ke Karbi Anglong along akesung kedo-an. Havar 26 a-Karbi atum kesung. Havar 26 alongri amukha along akesung amukha abangsi ahokpet ke pangrumpetlo, non longle patta pipe pu ke alanglisi kaningjelo ta longle patta ra ronbom. Trading license beha keklam ta aron, anuttin aron ri pensi beha keklemlo, hala ta paklem longbom. Eviction klempo puta klemkle. Non Volongkom Aji along abangke ni 15 angbong abangke ahem chiphri ringti lo. Non abangke ni 15 aphi abangke non abangke ahem ta phriphre ma halo, ahem kachiphri tang methang ke katang non abangke nangchirui thu-et si non kai adim nangchevang thulo. Council pen kopima keklem un ason klemnoi. Sub judice lote sub judice lo. Nelitum nangpupe ke haladak Arkan pedoi pu nelitum pupe. The kopima keklem un ason abangke klemtha pusi nelitum abangke pulo ke. Lapen anparta CM kehai abang puthulo. Court dokokpo chot ke, order dokokpo chot ke, nelitum ke eviction klemkle pu nelitum ke pupe ke pu. To choklo, chorolo lata. Nelitum ke eviction klemkle pu ke pupe ke pusi pu. Ante CM kehai, nangli ethe alam abang ningje te, eviction klemkle ke pu abang ningjeje pulo tangte, eviction abang nangklem tahai. Eviction nelitum ke nangklemdet tahai, nangtharledet tahai pu abang ta pini CM kehai lapu ta ningje tha he. Eviction nelitum ke klemkle pu ke nelitum ningjeje pu ke ahok lo to, nangli ningjejelang eviction klemkle pu ke pini an ningjejelang. Ante eviction klempo pu abang ta ningje tha tonte nangli. Eviction klemdet tahai de pu abang ta ningje tha. Pini arni anta Tuliram Ronghang akehai along ke, CM akehai along ke, pini arni anta eviction nangklemdet tahai de, nangtum hem chikimri, আপোনালোকে ঘৰ বনোৱাটো আপোনালোকে অকণমান বন্ধ কৰক। যিমানখিনি ডেভেলপমেণ্টেল স্কিমবোৰ সেইটো আপোনালোকে গোটেইখিনি ষ্টাব্লিছ কৰাটো সেইটো বন্ধ কৰক। দোকান বনোৱা, ঘৰ বনোৱা গোটেইখিনি আপোনালোকে বন্ধ কৰক। হয়তো আমি উচ্ছেদ কৰিব পাৰোঁ pu abang ningje tha he ante. High Court-ot case চলি আছে। High Court along case choli bom apotsi eviction nangklem tahai apotsi non ko abangke hem kekim ington tha pu abang pume CM kehai. Pini ke eviction nangklem tahai pu ke pini arni anta aingho along ke ningje masi haihelang. Volongkom Aji along ke eviction notice ta kipitanglo jo. Ta pini arni anta eviction ta hadak ke keklem alam chethan haihelang. Pi apotlo haihedet ke ante. Haladak pini Volongkom Aji along abang hadak ke pini klemdet ta choklo. Ta labang klem haihelang. Lapen non dak penang live along nangkarju atum dolo. Jasemet abangke pini CM akehai abang pini press pherangke alam abangsi jasemet non abang neli reply pilo labangke. CM akehai pini kaningje aputhak abangke pini o labangke sub judice lo. Sub judice alam to side bikok tha. Longle patta alam pulo pini ningjejedet ke. Trading license kipi alam. Pini nani school alongle kacherai, college alongle kacherai, nani forest land kacherai, nani soil conservation alongle cherai. Arnisi pen ahang kong rong, Borlangpher along ason son ke, pini chiri 3000 sose haladak, council entry tax gate along chiri 3000 bigha sose dak bang Bihari cheraidet. Pini pulo hai alam ningje ahedet ke. Border alam kedolang. Pini pulo haladak ningje ahedet ke. Apotsi nelitum ahin pen abangke, council ahin pen kopima kipu nangji abangke, pini abangke lam abang cheserai rong so asonsi virong. Lam abang cheserai rong. Lam abangke kopima kaningje eson kaita eson bak lote sub judice do, sub judice do, sub judice do pu. Halaso abangsi ningje rong. Kaita eson bak lote sub judice do, o High Court order do, o nephansi lason nangklem rongpo, o nephansi mo ke punishment nangpipo pusi nangpu rong. Kopima athepi alam, ilitum non kachesong, Karbi Anglong arat akemang non thurpak kachesong ke PGR chot kali akemang ke. Dak longle phelang akemang, longle phelang pen kacherap lok an ke angton dak akemang do-etlo. Lahai alam ningje tha he, ta pini arni an ta ningje ahe CM kehai. Lasi sub judice pu amen pen rat aphan kapalu abang hala abangke vi bom rinoi. Lapen nelitum ta rule, lapen rat ta lule. Lapen non dak live along penang an arju atum dolo, mentulo 21 ma, 22 ma, 23 ma pulo lasi nelitum ke kachingki kachethan kachingvai along abangke nelitum abangke kecheng pen adunde. Lapen nelitum pen mane inut banghini dun tahai ta ladak abangke havar asong atumsi chingkipo, rong asar, recho lapen habe pinposi chingkipo. Lasi lapen detlo pulo tangte ladak itum hunger strike choche junje Karbi atum kachepha, Karbi arani hoksi ilitum rat amei biphaji, halaso arni ke Karbi arani si phapo. Apotsi halaso arni abang komantusi rat ameipi kephaji ma ke non pen chesik mek-et donoi, penap asonsi rat ameipi doi pulote pini ason itum birta pachetak ikpo. Penapdik ason jongsi rat ameipi doi pulote penap ason itum birta pi ikpo lasi anuttin ta ladak pherangke achatai pen punoi, social media along punoi, ba Facebook athu pen punoi, Karbi Anglong arat aphan labangke pachini ponpo, komantusi rat ameipi kedoji ma lasi. Penap asonsi rat ameipi dopo pulote pini ason pachinipo lasi halabangso rat ameipi along abangke Karbi si chepangthekpo. Karbi si chepangthekpo, kachepha ta Karbi si chephapo. Halaso amei abangke pini mesen noi, henodak noi, Karbi Anglong Autonomous Council pen mate sorkar pen kachingki kopima me noi, heno noi ta rat ahongjai alongsi labangso alamthe abang place po. Rat jongsi aning samlote kachesong ta ingtonpo, rat jongsi ning samse puni kachesong ingtonte athe nelitum ke pudaklo, nelitum dak bang sirkep atum ke kachesong ahemphu kali, nelitum ke just rat aphan kangthur atum chot nelitum ke. Nelitum ke rat aphan kangthur chot. Apotsi kopima kachingki kachethan, council pen kopima lamrai kedeng, council pen kopima klemji klemkle, klem un klem un-e, klempo tangho, klemkle tangho, keklem irui angbong klempo tangho, arnisi angbong klempo tangho, hala abangke rat ahongjai paklangpo, rat jongsi chekroilo pulote halaso arni pensi nelitum ta an kecho chengponpo. Jongsi rat chekroikrelang pulote halaso arni ke asuri armung chesongpon nang ilitum. Asuri armung. Apotsi rat aphan hodai kokpo lasi halabangso arat ameipi along abangke recho amen pensi chingrumpo, rong asar amen pensi chingrumpo, habe pinpo amen pensi chingrumpo. Kopima abangke itum ke athe song lapen hamphang jongsi putanglo pulotangte jasemet lake kachethak lapen kachetonte dokok apotsi la rong asar recho amen pensi, recho amen pensi labangso Karbi pupo ho rat ameipi abangke pamanpon lasi halaso arni abangke nanglitum non pen ta non dak kevang atum anta arong arong pen kevang, ahavar havar pen kevang, non atok ano pen ke Karbi Anglong arat, atok ano Karbi Anglong arat ke dak nangkele si ke-onglo. Pima pulotangte Karbi si chepangtheklo, Karbi kachinghon lapen Karbi kachepathe. Lasi mentuma rat ameipi kedoji abangke halaso arni abangke Karbi Anglong arat atok ano a-Karbi atum anke nanglitum labangso arni abangke dak kachesong aklam along abangke anuttin ta nanglepetpo pu abangsi hala abangke lapen nanglepet tangpo. Lapen halaso arni jongsi itum sunek sunok ilitum meso misit ason jongsi Karbi Anglong arat jongsi aphu ikchap ilitum jongsi chingrum thek pulotangte nanglitum pirthe sonsuri asai le dunoi. Chingrumlo pulotangte halaso arni pensi Karbi atum aman kedo chengpo, halaso arni pensi Karbi atum aphan ardi kipi, Karbi kaphere, Karbi aphan kaphere lapen Karbi atum kachingri atomon lapen anparta Karbi atum arahi ke, arahi kebat, arahi kangtui lapen Karbi aphan kaphere abangke halaso arni pensi theklongpo. Athe halaso, lasi jasemet abangke halaso arni abangke Karbi arani si manpo, khei kachingki pen, khei pensi lamrai abang dengponpo laso arni abangke lake, nangli prekjam a-party pen, badu party pen le vangoi, badu asong pen le vangoi, ladak nanglilote dak ke Karbi si manpo athe. Council kachari atum chokchelo, council kachari atum ke henolo, tai lapen anpar akenangsot nei ilitum Karbi angbong along kachepakeng nanglang ason dopiklang. Karbi angbong along kachepakeng nanglang ason dopiklang. Pini ilitum kesung nangpi apotlo, ephan nangkelang roppi apotlo, Karbi aman kavepi apotlo, Karbi atum kithi elongle kangbopi apotlo pulote ilitum cheto thekthe, chingri thekthe. Lapen ilitum kachingri thekthe apot, eklai vet, ingkling isi vet kedo thekthe apot. Apotsi halabangso arni abangke mentuma rat ameipi doi abangke mane aphan kachesorsa, kachipu, kachetheng, kachechok kali, laso arni abangke khei pen lamrai dengpo. Kachesong ima chesongsi ma, klem ima klemkle ma, ilitum akhei along akesung, akat kechokche, lapen kachepakeng nangji ason kopima do-an ta, halaso arni abangsi chepakeng ponpo lapen council pen alamrai abang ta halaso arni pen chingvai pon lapen Hemprek aputhak kopima halabangso alam abang ta Hemprek akesung alam ta ladaksi chingvai ponpo. Apotsi labang anuttin chesik mek non, la rat ameipi pulote pirthe sonsuri asai non, nangli hithi do abang noi, gari kevek abang noi, dukan kedo abang noi, han kejor abang noi, ok kejor abang noi, peri kejor abang noi, laso arni isi abangke nanglitum hithi kulat chingkir japsi Karbi arni hok si nanglitum. Jutang aphan kapathe pen, lammet aphan kapathe jongsi pini jutang asong pen aphan itum kapathe pen jongsi itum Karbi Anglong atok, itum jongsi al suri suri alak alak jongsi itum chingrum thek pulo tangte hala pen anpar akenangsot nei ke laso alongle abang ho. Jutang punoi, lammet punoi laso alongle ajoine si itum jutang ta itum kabirti longchot, jutang amen pen itum kapathe longchot. Athe labangso along amutpi ke angkur ke longle helo. Amutpi ke longle helo. Longle abang ke pupo ho, epai pusi itum chehoklo apot, epi pusi chekamlo apot, laso longle pensi bang voter list an chejoklo, labangso longle pensi bang pupo ho, trading license nangcherailo, alongle ta bang nangthilo, alongle patta, longle nangnam longle adim ta bang, longle patta nangklemlo, longle nangcherai longle adim si bang apirthe pirthe bang longle nangcherailo, beha nangklem longle bang bom, beha nangklemlo. Ko hala pusonsi penang an bang akisung abang ke, non ma Karbi Anglong pu abang si non ma Karbi apharman kalidet pen bang kengsangso apharman si non ma nangman ronglo pusi, laso aphan bang, kadokave chesik mek-et aphan kedo pensi Karbi atum kachingri ko-an chingri thek ma, ko-an cheto thek ma. Halaso arni ke komane bike rally vang atum vangnoi, komane akeng pen vang atum vangnoi, komane ke bus pen truck pen vang atum vangnoi. Gari motor bi athai aveset, arjap athai aveset, chingri athai aveset, karjap athai aveset, komane ke thengpi angsong doi dopo, mane tovar doi dopo, mane hem ko-an ma itum kachingri thek sunek sunok ko-an ma, alir arong abang chepi nang itum chelang nang. Lapen halaso arni ke itum pulemdetlo, nelitum le ahemphu kali, badu asong asong ja lapen badu asong atum ta aning chepaso nangne, nelitum ke ahemphu kali, nelitum ta halaso arni ke rat aso si manpo, halaso arni ke recho pado nang, rong asar pado nang, lapen habe pinpo pedo nang. Halalo jasemet kapachini balasi anuttin ta, dak live nangkelangdun an atum ta, anuttin nelitum ke mo pen apu molo, nanglitum zindabad, long live, solidarity dolo, support dolo, nanglitum along dolo, hala kali ke nai, nanglitum dak kedo an atum, atum an ke anuttin along ta arpu kedo atum sai silo pusi, nanglitum pen amat le chengphit noi. Halaso abang si ke nai. Ako lason jongsi itum kachingri atomon jongsi dolo japlo pulote hemprek kelong ke lake arni masi an-e. Apor masi an-e. Athe pini anta itum hemprek ke Karbi si hemprek kenangji. Tame itum ke party pen hangrong, song pen hangrong, lapen kaprek prek hamphang pen itum abang ke hangrongpo. Pini isi asong chesongpo, kaprek asong chesong unde, isi asong klempo, kaprek asong klem unde, isi aparty hemprek hangpo, kaprek aparty hang unde, halaso abang chesong rong. Apotsi hala abang si jasemet abang ke Karbi Anglong arat aphan pachini kangtunglo lapen jasemet pet CM aphan alamvoi ke lahelo lapen non council pen jongsi sorkar pen labangso keklem aputhak kachingki kachethan kachingvai abang le do puvoiphit pusitame atok ano Karbi Anglong arat atum abang ta ning bi nangne, ning kebi nangne alam abang ke laso along abang ke mane chingvai joi, pahemso joi, chingki dam joi, hala puson ke thangnat ta ave labang matha nangne. Ladak abang ke havar 26 havar asong ja atum dopo, rong asar dopo, habe pinpo dopo, recho dopo, la kadokave chelangpet si chingkipo lake, nelitum ke tangthu ong nelitum kachingki along ta nelitum ke dundedet tahai. Athe Karbi arat akemang si kecho nangji apot, halasi badu Karbi Anglong arat ta men chingki joi tangho pahemso joi, athe kepho ong langno daklo apot, kachetong ong langno daklo ke badu ta phere nangkoklo. Halasonlo. Lasi, laso abang ke badu ta ning bi nangne. Hala abang ke rat pensi chingkipo. Lapen kopima kachingki kachethan kacheparai ta rat ahongjai alongsi alamthe ta klangpo. Apotsi laso abang ke kadokave Karbi Anglong arat lake ning theklong la abang ta labang ke do tame. Lapen kapadusi abang ke Karbi atum mek pranglo lake ning aronglo. Karbi atum chetolo, Karbi atum thurlo, lata ning aronglo. Ansose chetotang, ansose pupo ho, chepaklang ning kangsamse, akechokche akesung abang hala abang chepaklang lapen non labangso achatai pen abang ke non live nangkelang atum do-an atum tame lapen Karbi Anglong arat atok ano do-an aphan tame isi kachiningri kangtung abang ke nanglitum ahin pen ethe asai abang nang klem thekji ma lapen klem unji ma, nelitum ke klembomlo lapen nanglitum isi abang un pulote abang klem-iktha. Keklem abang ke ahoklo tema, nini nithom angbong si chingki ke chingkipo rat ta, rat amei pi ta nini nithom ang dopo. Nelitum hunger strike atum aphan chingki nangji pu pen kali. Hunger strike atum aphan abang pathe nangji pu ta kali. Nelitum amen ta en nangne, nelitum aphan nangkero nangji lapu ta kali. The nanglitum keklem nangji abang ke Karbi Anglong along akesung do-an. Anuttin tame non 26 constituency do pulote la 26 a constituency havar 26 along abang ke nanglitum nani 1 ghonta aphan tame nanglitum dharna dotha. Pa kali pulote kopine a flag card otdong pen, a flag card otdong abang ke nelitum aphan pi apotlo nangchongthui ke. Karbi Anglong ke kevirlo, no land pattas to non-tribal, no trading license to non-tribal. Ba no eviction, no rest pule putame. Ba pupo ho, Karbi atum, Karbi Anglong akesung aputhak, pupo ho, isi a-flag card selam pen labang nanglitum, la havar 26 arat atum Karbi pu atum an kethe non laso akachesong ke Karbi si kachepang thekchot. Laso akachesong ke Karbi si kachepang thek apotsi Karbi Anglong arat do-an ke Karbi pu atum an ke anuttin along ta arpu do-etlo. Karbi pu atum an anuttin ta arpu do-etlo. Lapen nelitum dak pupo ho, nelitum dak bang sirkep choche junje kachesong atum ta nelitum aphan mata nangchorori. Athe nelitum ta methang arpu si apotsi keklemlo. Nelitum aphan chorolo sar pu nangpuri ba choro-iklo pu nangpuri ba, kaprek prek nangro ta nangne. Lapen nanglitum penap penapdik pen kopi nangkeklem hala ta nelitum nangrorelo. Pi apot ma pulote nelitum ta methang arpu si keklem, nanglitum ta methang arpu si keklem. Lete la-an arni pen itum ke methang arpu klemkle, Karbi arpu klemkle, klem-i pi arpu lo, party arpu abang klemthu-i, song arpu abang klemthu-i, dhorom arpu abang klemthu-i ta, labangso alongle ajoine si itum pini kerengbom. Eman pen kedobom, halaso pen, halaso aphan abang itum pini arni arpu dengde ilitum. Apotsi, bang kevet tame, bang phovet tame, inutvet tame. Nanglitum card odong pen, card odong pen, no eviction, no rest pule pu tame, ba, pupolo, pi apotlo Karbi aphan nangkachongthui ke. Why we have been betrayed by the KAAC? Or why we have been betrayed by the state government? Or why we have been ignored by the KAAC? Why we have been ignored by the state government? Halaso abang ke ba kali pulote, Article 244A hemprek nai bathe akesung alam an abang ke Karbi Anglong along kopima akesung. Halaso akesung abang ke nanglitum, bang phovet bang kep tame havar 26 abang ke ahavar tin ta laso arpu abang deng-ik tha. Laso abang klemra nanglitum, social media along nanglitum post-iknoi, mane ke video selam-iknoi, mane ke reel selam-iknoi, laso abang anuttin ta so-arlo punoi, sopinso punoi, anuttin ta labang ke mane, school student atum pen chenglok kadokave ta laso abang nanglitum paklang-ik tha. Ba Karbi unity long live pule punoi ta, ka Karbi chingrum nangpo pule punoi ta, ba Karbi long live pule punoi ta, ba Karbi tangte Karbi pule punoi ta, ba Karbi atum chingrum nangpo, Karbi chingri nangpo, ba Karbi akesung ke, Karbi kesung longle lo, Karbi kevirlo, ba Karbi thurnoi, ba Karbi mek prangnoi pu lapuson tame angkangpi lahai pupo ho, athe en pen card along, flag card along nanglitum tok pen, ba nanglitum rally tame damtha. Nanglitum, pupo dharna tame donoi, ba demonstration lapuson tame donoi, 1 ghonta aphan tame ba lale dode pusitame social media along anuttin laso abang post rep tha, labang pa-flood tha anuttin ta. Lapu jo. Ba, lasi, laso abang penap pen anuttin aphan tame labang thekpon longpo labang ke, athe non itum ke dak ke party amen ta en-edetlo, song amen ta en-edetlo, dhorom amen ta en-edetlo. Pini dak hunger strike lo do itum bang sirkep le hunger strike kedo kali, lake lakh pho a-Karbi si hunger strike kedo pu anta chiputhu-detlo. Ajahak atum abang pulo, latum ke mane political party aphan arni jongsi ladak jongsi asap vet tame. De don marli atum arju-ik pame na. Ladak jongsi asap vet tame nelitum methang aphan kachemathavong. Lapen nelitum methang aphansi chepathevong pulotangte hedi, nelitum dak bang sirkep atum rai krimji. Ta nelitum aphan kenai, ilitum aphan kenai ke result si kenai, kachesong aphong aphong chesong onglo, chesong onglo. Nelitum aphan ke result si kenai pusi, nelitum kecheng pen pudaklo. Nar charcho ta nangne, chiro ta nangne, chepathe ta nangne. Neli dak ta din bang sirkep an choche ta nelitum Karbi arpu si nelitum non kedenglo. Apotsi nanglitum dak live kedang hong kedo-an atum ta labangso Karbi arpu abang le deng-iknoi anuttin ta. Lasi nanglitum, penap pen abang anuttin ta lahai, rally aphan tame, ba school student tame, charlibom osomar, charlibom ariso ejang atum tame, ba voreng varsai keklem tame, lapen non ining vangletlo. Intellectual atum dopiklo Karbi Anglong along. Intellectual atum dopiklo. Kethe kere atum, itum Karbi atum kachipu ke. O kethe kere atum ke, itum ke, kethe kere atum abang itum kopupo ho, Karbi Anglong along kethe kere avedet pusi itum abang ke, plengpledetlo tangho. Laso pusi chingthur un-edetlo tangho. Laso pusi nahok ta leledetlo tangho pusi lahai le si itum kachethan than. Ingho abang kaharjak kelak dokoklo tame ningjeje nang ta jokje ningje nangkok ti. Intellectual kave kali Karbi Anglong intellectual dopik. Ta, pini Dimasa atum sonson ke jong hele thekthe damang nekhai pu abang chichini. Nelongle pu chichini. Pini Karbi Anglong along intellectual ana ke-ong pini labangso intellectual atum pini konatlo kedo ke. Pini kachesong aklam along kevangno daklo nelitum chinilo. Lapen anuttin ta office do kaprek kaprek do hala ta nelitum chinilo. Secretariat along keklem atum, ba angtan sakuri keklem atum, ba Karbi Anglong along keklembom atum ta ladak vang pen nangcheklangdun tu pu nelitum pupe. Lapen komatne aphan sorsa tu pu ta pupe. Komatne aphan sorsa nangji pu nelitum pupe. Lapen dak bang sirkep aphan nangro nangji pu ta pupe. Komatne aparty aphan sorsa nangji pu ta pupe, komatne asong aphan sorsa nangji pu ta pupe. Te nelitum kipu abang ke Karbi Anglong along non kopima kesung, halaso kesung abang ke ahokpet laso kesung abang kalanglo pu abang ningje tha he. Karbi Anglong along a-issue kopima, halaso a-issue abang, laso issue abang ahoklo. Karbi Anglong along akesung, laso kesung ke ahokpet akesung labang ke matha memelo. Labang ke phere memelo. Laso kesung abang chepajok nangpo, laso a-issue ke lake ahoklo pu hala a-issue aphan an ke address tha intellectual atum ta. La-an an ke paklang tha. Non ke pini intellectual atum ta dolo ta laso intellectual atum pini Karbi Anglong akesung aphan ta pini paklang ta ingtungte, than ta ingtungte, address ta ingtungte pulote nangli kethek ta nangli kopilo kethek kali kedo ke ante. Nelitum ke, nelitum aphan nangro tha pu nelitum pupe ke. Komatne aphan sorsa tha pu ta pupe. Komatne aphan ro tha pu ta pupe. Komatne aphan aparty aphan pu tha ningje tha pu ta pupe ke. Nelitum kipu abang ke Karbi Anglong along non nangvir-etlo non Karbi Anglong, nangjut-etlo non. Ta la Karbi Anglong nangjutkok along nangkevir, halaso nangkevir nangkejut aphan an ke ahoklo, laso kesung ke ahoklo pu an ke, na an ke ningje tha, address tha he la an ke intellectual atum ta. La an ke ningje tha. Ta la an ta paklangkle. Lapu. Lasi ahokpet ke anuttin a-Karbi atum ta ahokpet ke hedi emethang along chelerok. Emethang along. Council atum kechokche do, neli kechokche avi upe, council atum kechokche dolo, thedung kechokche dolo. Ta lapen anpar kechokche ke thedung ke, ilitum rat aso along ta kechokche thedung do. Lasi halabangso rat ameipi along ke, non itum labangso rat ameipi along Karbi Anglong along thedung thedung alam kiri pon-i do. Thedung thedung. Lasi halaso abang ke, ilitum Karbi atum ko-an cheto thek ma, ko-an chingri thek ma. Halaso arni ke komatne ke pesarpi chevanoi, a-flag nangvanoi, komatne ke Karbi apoho nangchetaroi, komatne ke pekok nangchetaroi, komatne ke jambili athon nangchetaroi, komatne ke seleng nangtarnoi, komatne ke chengpi chengso pen vangoi. Te halaso arni ke Karbi angthek si klangchotpo. Prekjam aparty atum ta pavang nang. Jat aparty along keklem atum ta do nangpo, kave si chokchelo. Te ladak vanglo pulo tangte dak ke Karbi si itum abang chepangthekpo. Ilitum jutang asong along jongsi lang nang pulo tangte, jutang asong along ilitum pilo ho, festival along itum kedun ke ining thir-et si festival kedundun kali mati. Festival kedun ke ining thir-et pen ke ne inut Karbi pusi itum festival dunji. Lammet amei le dun ta itum ne inut Karbi pusi ingthir-et pensi itum lammet amei along ta ilitum dunji. Halason thotsi pini hala jutang lapen lammet pen anpar kethenei ta la longle si kethe, la longle. Athe longle aphan la selo si, longle ajoine si Karbi pu ta chipulong, longle ajoine si khei pu ta chipulong apotsi laso longle helo, longle aphan ke epai pusi chehoklo ke. Ako ahokpet ke ilitum laso kachesong ke Karbi pupo ho, khei kerai pu ta kali ahokpet ke hedi, khei kerai tang ho. Khei cherai kom nangpo tang ho. Khei cherai nangpo tang, khei kachinghon tang. Ahokpet ke khei kachinghon kacherai kalanglo. Tame hala ke keknaplo. Ahokpet ke ilitum non, ilitum a-present. Non ilitum kesung, i-future kesung. Non laso a-ove ta itum kosonsi Karbi Anglong along kerengpo. Non ta ongdung atum ke Karbi Anglong along ke sangti kanghu, la harlong kanghu, koila kanghu, chainong kanghu, thengpi kanghu pensi ipiso iso ke itum ke non chepangreng bom atum sai selo. Esomar ta dak pensi pacharli. Lasi a-Karbi Anglong si non ke longle ta bang si nangcheraidetlo. Eman ta nang-ave tanglo. Ejakong ta nang-ave tanglo pusi. La mentu si rat ameipi ma ke, halaso rat ameipi alongsi council pen kacheparai lamthe ke hadak si chingvaipo. Lapen council pen kacheparai lam abang kaprek bikok si khei angbong kachingvai abangke halaso arni abangsi doponpo, lammet amei along kosonsi patir pipon ma, jutang asong kosonsi patir pipon ma, labangso longle phelang aputhak abangke halaso arnisi cheparaipo, lapen halaso arni amei kejai ke Karbi Recho, Karbi rong asar atum lapen Habe Pinpo atum abangsi halaso arni abangke chariponpo. Lalo pulo tangte bang badu ta credit en athai avelo. Badu along ta lelelo labangke, Karbi alongsi dovetpo, mesen ta Karbi alongsi dopo, henodak along ta Karbi alongsi dopo, lake nelitum along ta credit nanglelo lapen credit nelitum adengde. Karbi along le labangso credit abang padovet nang. Karbi along le labangso kachetu ale abang ta padovet nang. Athe jongsi nelitum mane aphan jongsi credit jongsi pilo pulo tangte kachelang un-e chengpo. Nelitum pi pulo, nelitum aphan poho narvak aphan vangri, nangkero aphan vangri, jindabad punai pu aphan vangri. Pi pulo nelitum kaningjever ke. Athe nelitum kaningje athe abangke, nelitum aphan jongsi pini poho nangkarvak chengtanglo pule anut kaprek atum nangkelang selet chengpo. Nelitum aphan jongsi nangkero chengtanglo pule anut kaprek atum aning keso chengpo. Nelitum aphan jongsi long live jindabad pu jong nangkero nangpu chengtanglo pulo tangte akaprek kaprek atum aning keso nangchengpo. Apotsi nelitum pini arni anta inut bak poho nangkarvak aphan dak vanvelang. Hala abangke isi kachingri angtheklo lata. Inut bak ta long live jindabad pu nangpupelang. Hala ta kachingri kachetong theklo. Halalo lasi, laso ateng pen le pini anuttin na Karbi pu atum anke nangli jatnoi, doctor noi, engineer, sakuri keklem nang jatnoi, Karbi pu arpu pen nangli nanglongle kacherai ke la anuttin along ta arpu do apot, komane sorkar against kedam kali apot, halaso amei along abangke anuttin ta vangpetpo pu hala abangke ning thelo. Lapen badu aparty aphan asorsa se, badu aparty aphan ajongje athe kaike puverlo, BJP along ta kemesen atum ta do, henodak atum ta do, Congress along ta do, hemesen ta henodak do, pini regional amat pini angton me-et pu ta kali, angton heno-et hala ta kali. Apotsi non ladak ke itum ke Karbi si kapangthek. Apotsi la havar 26 pini dak vang abang dopik, adap naro sini sini ke dak ke monit ke hamhelo. Ta ladak monit kevang an atum ta ladak badu abang phule vang ta dak ke netum ke pini ke Bithung pensi vang, pini ke Rongkhang pensi kevang, pini ke nelitum ke Amri pensi kevang, netum ke Chinthong pensi vang, pini ke netum ke Thipli aram pen, pini ke amuka Ronghang arong pensi kevang, pini ke amuka Teron arong pensi kevang pu halasonsi kevanglo. Apotsi jata chipu thai avedetlo, chesorsa thai avedetlo, ining cheso thai avedetlo, chephlak vetlo, chephlak lorlo. Mane, pupo ho, Karbi lote Karbi chat di hala isi akachesong abangsi nangmanlo. Karbi tangte Karbi pu. Halason, lapen halaso athe pensi chunpon pamepo pu hala abangsi ning theponlo. Lasi chethan ong, lam ong onglo, laso kachesong ke PGR alam chot kali pu la kadokave chinilo, Karbi Anglong atok ano a Karbi Anglong akesung an alam ke ladaksi jokpon-etlo, ladak pensi pephopon-etpo, Karbi Anglong atok ano akesung, Karbi akesung an aputhak ke ladaksi kachingki kachethan kachingvai abangke, labangke pedoponpo. Apotsi laso apot abangsi kadokave do-an arat aphan tamo pen alamsi ruilem terasonlo. Lasi mane pen chetheng chechok nangji pu abang kali, ilitum mo rat amei pi along abang cheta angkung pi abang rip nang, mo birta nangpipo. Halaso arni jongsi pini chesongji pune chesong nang, armung chesong nang, jongsi chesongselo pulote chesongselo pu nang. Halaso arni pen ke Karbi ke keremlo, Karbi ke kevirlo, ta halaso arni pen surrender pu nang, jongsi surrender de pune chesongpo nang. Jongsi surrender ji pulo tangte, jongsi surrender pulo tangte, surrender aprappo, hala pen abangke itum jata chipuye thai avelo, chejong thai avelo, halaso arni abang nelitum aphan pipolo chesongsedet pu abangke kachipuye thai avelo apotsi, anuttin aphan ta amut pi alam abangke athepi lalo, Karbi chat di. Karbi Anglong kevirlo apotsi, Karbi kethurlo, Karbi kejutlo apotsi, Karbi kachingkilo, Karbi si kechokche apotsi, khei chingkipo apotsi, Karbi arani pusi, Karbi Anglong arat atok ano arat aphan hapo, halaso arni khei kachingki pensi, khei alamrai abang dengponpo isi, Karbi atum kachingki pensi isi, khei angbong isi a-resolution abang dengpon nangpo non, Karbi nangjut-etlo non. La non nangkejutkok apor kopima keklemji, hala abangke mo rat amei pi pensi hala abangke jata cheparai ponpo si. Kadokave do-an Karbi Anglong arat atum aphan tame choro-iklo, chororelo. Jeni teni thikdetlo, kachoroji alam ta avelo. Nelitum aphan nangrorelo, nanglitum aphan nangrorelo. Karbi atum ke epai aphan kachinghon le itum chirorong de kopulo. Apotsi nelitum aphanta nangrorelo, nanglitum aphanta kachiru nangji alam ta avelo apotsi nanglitum ta methang arpu dokok apotsi bidi kachingvai apotsi nanglitum live ta nanglangdunlo. Nelitum ta methang arpu si klemlo apotsi halalo jasemet pet ke lasi kadokave do-an ta non abangke pu chehangjolo jo pu nelitum field angbong si kedo boundary, si pupo ho, tovar pini arni ha kachesong chenglo pen ha tovar an abar belang. Boundary wall arlo dolo nanglitum vangle te chinipo. Laso boundary wall arlo si ladak si barpi barso ta ladak si dolo chinglu chingthi ta dolo main road an itum kap ke. Apotsi pu hem aphi abangke pu hidi ajak aise. Amat pu abang ingnar kevang si angkangpi ke ingnar si pu ke jon ajon pharo pharo ingnar do. Ahok pen PGR along kedo na ingnar lo na, PGR along abang parok do thujan ma laso ingnar abangke pu juk kaprek kaprek along son ma vang thujam son si ma lo na ma ingnar kehung son ma chehang thujo si pu dak chesong rap rap dam si thur prap bar prap si lo lasi chingki phut phut ason lo, lam chepachoi phut phut ason lo, apotsi anuttin aphanta nelitum alamthe ke lahai ke lasi birta jata chethan pon-ik bom nang, bidi abang chepachoi pon-ik bom lasi. Komantu ma rat ameipi ke puthot pachini thile thotlo, laso arni abangke edon inut Karbi pu atum an ke adim le jangjedet noi, tovar le arjap thai avedet noi, gari motor le bi thai avedet noi, halason ke meso misit ason sunek bak si nangpo. Halaso kachesong ke mane party aphan kasorsa aphan kali, lap kero aphan kali, halaso ke Karbi si kachingkiji. Karbi si kacheroji. Lapen Karbi si kachepakengji. Lasi kadokave do-an atum tame, dome thakme, ajo keme, lapen anuttin ta, laso alam abangke lamthe abang nanglitum pon bompo, rong rup nanglitum chingki chethan noi, lapen chingvai noi, lapen kosonson si mo pen kopisi keklem kedam nangji ma halaso abang nanglitum abang chingvai pon-ik bom na lapen halaso arni kosonsi rally tong kevangji ma, rat kosonsi kachetoji ma, halaso abang ta mo pen chethan-etlo lapen penap pen nanglitum placard on kong pen dharna rally kopima nanglitum Karbi Anglong akesung an abangke akesung lahelo pu karju abang chengpon nang, anuttin ta placard on krai pen anuttin lamthe abang nanglitum chepaklang rap tha lasi. Kadokave do-an tame ajo keme don marli atum.